Murikira ukuri. Nkurikira ukuri. Nkurikira ukuri. Murikira ukuri. Nkurikira ukuri. Ubuheruka muri Murikira ukuri. Ahubwo ko basaba ko Gipe arekugwa, murekuremo. Oya, soko rigenda. Hari ibindi byaha byari bwamwagiye. Kade, si igitigiri gito c'ivyaha gituma umuntu arekurwa. Oya, twe turafise amategeko mpanavyaha dukoresha. Mbombo abanyororo bararutana, Gipe si umwono. Numuki. Raba ingene urwaruka ruriko rurasaba ko arekugwa. Oya, sivyo. Abarengero, abaseruko bose nico cifuzo bafise. Vyahavuye bigenda gute? Kubera izo mvo zose, commissariat de police c'imanza imbona nkubone imaze kwakira ibirego vya Gipe n'ivyakuru, igakora n'amatohoza akwiye, yihweje kandi itegeko mpanavyaha mu ngingo yayo ya 79, ishinze ko Cuma aragiriwe n'icaha co kunyuruza ubwato bwa izina y'Irusange be n'icaha c'ubwicanyi bw'abantu 42 yahenuriye mu kiyaga bagasoma nturi, imuhanishije umunyoro w'imyaka 30. Uko niko rusome kandi ruciwe mu ntahe y'icese. Cuma, hari ico wongerako, kivuge. Ikintu cyonyine mvuga ni ingene mbabaye. Ewe jewe, none agashacuma ko wakoze ibidakorwa, woreka kubabara gute? Cuma, nivyo gusa ushikiriza? Ikimbabaje cyane nuko mwashoboye kumfata ntarakura mujya mu gisera Gipe n'akajya gahimbiri karokotse sha. Mana. Ewe kadadoramvye ngo ubone Cuma nta nuko ubabajwe n'abantu batse ubuzima canke imiryango yabo iri mu kangaratetu. Ni échec ikomeye kuri jewe Cuma. Yo. Ntaho vyari byigere biba kuva ntanguye kopera jewe. Yo, umva yemwe, iryo bara yo. Aho nta nizo nigacuma kwigamba ube gito n'ukuri kose. Ntacitambika imbere y'inyungu za Cuma. Bajya nabo bapfuye, intambamyi nakuye mu nzira setu. Ase polisi mugeze agashuba muhimbiri, murabona. Njara bukebuke, njara bukebuke. Turagowe mbombo, turagowe. Pfamutima. Isi iraheze yo, isi yaraheze. Birabaho ko umuntu acika agakoko bigeze hiyo. Kade, uwo ni ubonye cenda bimenyereye. Ibara ryaraguye. Nuko nyene kabisa. Ahubwo muze kumufunga mu gasho ka wenyene, ntave yanduza abandi bafunga. Ko abandi ho boroshe gakade, ndakumeje ko karani purusayo baza kuri commissariat kade, bose bameze nkuko Cuma mubonye. Urabesha. Sindakubeshera iki? Nakajegeze ibintu mpejeje kubona, ntaho nari bwabibone kuva mbaho, aho umuntu atababazwa n'ikibi yakoze. Uribaza? Nibara n'ukuri. Kade, ico nico bita gutakaza ubuntu. Ahubwo nyine kade, burya ntibabutakaza bose, kuko uyu munsi abanyororo babugumije bararekurwa. Mbe n'uyu munsi? Ego, n'uyu munsi kweri. Vyoba n'ivyo. Ash, aha burya rero ngira ngende kubandanya ntegura amadosiye yabo kugira ngo ndabe ko byose bitunganye, hama tubarekure twavyihweje neza. Muti oya, si wano vraiment wewe, ubwo niwibagiye programme vraiment? Oya, naje biba vyahaye. Aya vraiment. Yagiye programme yanje. Ahubwo asante sana kubona uje kumfasha. Eh. Oya, mukanya turagiye bigireka. Aya vraiment, oya, tugiye gute? Nagiye naraye muri karaoke nazindutse, none uracyari mu ikabutura vraiment. Aya si one love man, oya. Areka Vraiment. kunjya imihari bijamu, sinuvugira hejuru ivyambaye ko mu. Ivyakubayeko? Eh. Ah, oya. Unubona ko impuzu nazanikiye hajya. Andindire ko zuma. Ah muti, basi ambara izindi tugende. Ega nta zindi mfise mu wo gutana. None wazimesera iki kandi uzi ko dufise programme yo kuzinduka vraiment ahantu? None bi. Ubu ndakubwiye kuko ivyaje bigoye. Eh. Ni makuca usarisha n'ibibazo byinshi byinshi. Acha ubono. Oya muga, siniko ndagutahura man. None wewe wasavye ndaguherekeze muri administration, wowe nyene uranyihaniza ngo tuzinduke. Yego, kandi nagushimiye kubwo kubahiriza umwanya. Twende sasa, twende rero. Ubu none ikibazo wagize utagomba kumbwira, twasi one love na gato. Reka reka. Urumva sha big sha. Eh. Ah, kwa tante space ni hato. Eh? Ndara ndavyikana n'ubwana none bwaraye busovye. Inda eh. Abana bagusovye ko? Urabona rero igituma nagomba kubikubwira. Nari se cyumweru. Oya rusori wangu, sorry vraiment, numva vraiment bitwengeje naho kameme bibabaje. None impuzu wirirwamwo, none nditse uraramwo none? Eh. Nta kuneza yanje. Guhera uno munsi ndaza gusaba ndari muri salon, kuko ibiti byose biracari byakakwisobako nk'idanje, bro. Pole sana buti uri kuri pole sana. Muga ntugire ngo ndagutwenze. Nanjye nkiva ibugo hakwakuze Rudagara aho nashikiye, nukuri nasanze akirarana n'impene mu nzu muta. Wiki? Nukuri. Uwo ni bala. Ewe. Hanyuma kurantwenga urarinda ahubwo mwishwa. Jari ukuri nta giparake twenga ubuhanza nukuri. Kizima twatashe iwacu rusange iyo umuzuzu ube buhungu tugenda baminaga mu rongo sinzira amahanga burundu. Umvise mugabo, fa kwambara tugende muti nukuri. Oya, nukuri zirakumirako. Ibintu vyo muri administration nukuri nivyo kuzindukira. Mwatashe muri benshi. Abaronderera amadokima usanga buzuye. Oya beja, ziratose sana mani, nije kuzimesa ubu nyene. Oya, hinge zita amazi basi n'akazuba kabanza kaziceko. Oya, nitwabura uno munsi ga tuzosubirayo. Oya, uyu mwanya nokura he ga mutsi nukuri, eh? Fise répétition ya karaoke misi yose wangu. Ahubwo wewe ashobora raba ku mugoroba nyene uze hama wibagira ayo mapipi yabo bapeti. Ya. La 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 la, iyi match yari iryoshe. Yariyo. Bamuza dukire kenshi basha. Yego. Sinzi hamwe na Rudagara mu gifise umwanya ukwiye kweri. Timwe na Ruda. Asha, je nishinze match amadiri yanje yoca apfa kweri. Mve nawe. Inyota iranyishe ndaki. Rudagara. Sawa. Mpa ya mazi, ndahwereye nukuri. Oh, amazi yaheze kera. Asha, nta na make yasigaye. Ya. Ah. Birumvikana kabisa ko abantu banyotewe. Reka nje kuraba aho ndayakura. Numva imihogo yumye. Asha. Asha, ahubwo uzana y'ababiri mugabo. Asha, naje numva imihogo yagadutse kweri. Ya. Gaso. Nayabitse. Gutomera sange wajeje. Ariko rero kurya muhungu muhenze kwa amazi yaheze. Naje hariya arakagesera. Hewe, nuwo numwe muri bamwe batwedetse. We ntiwabonye wari we. Oya. Atuyaye. Nicyo gituma umwima amazi frère. Wari kumuha amazi akinwe. Ico ni gito. Nta murengero n'umwe nuha amazi yanje niyo bariko barakorera abaseruko muri iyi minsi. None Rudagara. None uyakugize iki? Ati yakugize iki? Eh? Urasubiye bya bintu byawe byo gufatira mu kivunga. Ndasubiriye jewe canke nibo basubiriye? Oya. Uraza amanyanga bariko barapanga kuri izi. Harya bazi ngo ntitubibona. Amanyanga yahe garuka? Atayahe. Amanyanga yahe? Mbega so ndakubaze ko wigira nk'umuntu atari yaje mu nama, uribagiye induru z'abarengero basaba ko jo nasubirira kipe? Abarengero gusa? Abarengero gusa no kuri babisabye. Eh? Naje ndimwe mu babisaba no kuri sino kubesha. Ego. Gaso, ivyo waravyubahutse? Icyo ubona ubahutse ni kiki? Ahubwo wowe ukwiye wo guca mu muryango w'abaseruko, urashobora gusaba ku murengero atwara izindi, aho wosabira mwene wanyu. Ivyo jewe sinda. Eko kweri. Igihe izindi ikeneye umujera w'intwari nka Joe. Uragapfana Joe. Atwarira bose Ho. kandi akurikiza amategeko. Ego. Yacu ubufyi navyikiye hewe ehenda kurangira ukabona John arahakorokeye. Abaseruko mwese izine muce musezera, hanyuma mwitegurire kwavurira mu bukene. Rudagara. Ati Ubwo Rudagara. n'ubwoba bw'ubukene turimo. Yo. Aho yaba wifise. Izina no kuyiraba ntubunayiraba. None gashaka so. Imana. Ndakubaze, no kwifata gute biciye he? Iyi myaka yose ntubona ko umugambi w'abarengero wamye ari uwo kudusubiza inyuma badukumira ku masomero? Hewe, ehe, raba ibyo bagiriye kipe, urabibona? Ivyo bisoma hehe wewe? Aha tubisoma he? Kipe bamugize iki? Yo. Timbwiye. Ehe, ndakurangira, bamutegetse kwishira ko dosiye y'ubwato, nawe ntiyabona ko ari umutego, aja nago aja kugwa mw'isasi. Reka kuremena. Ati kuremena. Nta muntu n'umwe yigeze yemeza gipe kwishirako ikintu na kimwe. Mukama w'ikigongo. Ivyo bikura hehe? Gasore, ugura amaso muhungu, umugambi bafise nuwo kutwigizayo buhoro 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 buhoro, hanyuma bigarure izindi n'abandi bushabakurikira, uzuraba. Oya. Abatoya. Oya. Ima kimwe mu vyemeza muri ivyo uriko urafundikanya. Kuko ico ndi coco. Gipe ntiyigeze acisha mu kanwa ko yakorewe iremera. Gaso. Nukuri kw'Imana. Gaso, iyo dosiye reka tuyibike. Reka tuyibike. Nta vyawe numvise. Enda kurangire inguje ko maza moto zibira yawe nyemerera ngo tugende. Umviriza, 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 mutekane kugira umwe wese ashoboye kuyumva. Uwo mpamagara aca yitaba perezida, hanyuma acahaguruka. Ubwa mbere ndahamagaye Gipe. Egera hano, egera hano imbere, egera hano imbere. Ego, kadaje nde. S'il vous plaît, abandi mugerageze kugabanya induru. Ego, preza, ndashitse. Gipe, kubera ko wigenjeje neza, turakurekuye. Yo, mufashe mufashe wacha. Yo, murakoze nukuri. Nyakubahwa brigade Mbombo, ndakuye ubwatsi nukuri. Ndabashimiye kuva ku mwonga gushika ku mugezi. Umviriza Gipe. Ego. Iyi chance urose, ntuzuhirare ngo usoye kuyanjanjwa. Ndakwemereye nukuri, kandi ntazosubira no gushaya. Ndakwemeye ko ntazosubira gushaya. Ariko Gipe, utegerezwa kuzokora ibikorwa by'iterambere rusange ku kiringo gitangwa n'amategeko kugira ukuremwo amakosa wakoze. Brigadier Mbombo, ikintu cyose kizotuma ngumana umwidegemvyo mu mpaye, nukuri nzogikora. Nzogikora, ndavyemeye. Gipe, ego, cyane cyane wirinde kugwa amakosa kandi uravyumva. Ndavyumva kandi brigade, ndavyemeye nukuri. Murakoze cyane, murakoze. Henda kumya amashe. Okay. Ego. Sinya ngaha rero. Aha nyene, ego. Aha naho tera igikumu, uca utora iyo billet de sortie. Murakoze. Ego, murakoze, murakoze, murakoze. Imana ibahezagire. Ukurikira, navuze tugabanye urwamo, s'il vous plaît. Muhore ugira ukurikira yiyumve. Ukurikira ni Kibutura, nawe cusinya hajya. Tugabanye urwamo, twumvirize, tugabanye urwamo. Uyundi ni Mafoza. Mana Data wa twese uri mu ijuru, ehakira amashimwe y'umusavyi wawe Mafoza, kuko uri Imana ishitse amasezerano. Mafoza. Haleluya. Mafoza, ngaha si mw'isengero, banza ukurikize amasezerano twahanye ngaha. Wari waransezeraniye mu nzozi ko uyu munsi nzoba nidegemvya. Yo, none urabikoze. Bo, Mana nziza. reka mpamagare polisi yagusubize mu gasho. Uhabwe Mafoza. icubahiro. Mafoza. Pereza. Ndakugumize mu gasho. Mbabarira, brigadier Mbombo. None uriko Si wanga jewe. Imana irankoreye bikomeye kuri uyu munsi uri hejuru. Mafoza, nta mwanya mfise wo gufitana. Nimusubize mu gasho nukuri. Hinge mbanze mpeze gushimira Imana yahankuye. Nukuri Imana yari yarampaye igicapo c'uyu munsi mu ndoto. Okay, Mafoza, bandanya izo ndoto zawe, hama ndagusubiriza uwundi mu prisoni. Ararekuwe. Mu kurindira kumenya uko bizoca bikurikira, reka tube turabasomera intererano mwatanze ku gice giheruka. Ako kandi, nk'uko dusanzwe tubimenyereye, reka tubanze twibukanye akabazo kari kabajijwe: mbega akarenganyo karashobora kuvyura ibikomere vya kahise? Sigura. Intererano z'uno museka tuzihere kuri Ingrid Muco w'Imana, ava mu ntara ya Kayanza muri komine Gatara. Yagize ati: "Ego cane, akarenganyo karashobora kuvyura ibikomere vya kahise." Ati: "Iyo umuntu hari ibintu bibi yakorewe muri kahise, akarenganywa mu buryo buboneka, ateka ndetse ntarenganurwe, arakomereka ku mutima." Ati: "Bishitse rero akongera akarenganywa, biramuvyurira ca gikomere vyoroshe yagira muri kahise." Ndayikeza Maurice nawe ava mu ntara ya Bururi, ariko ubu akaba aherereye ngaha mu gisagara ca Bujumbura, akaba ari umunyeshuri yiga muri Université y'u Burundi muri campus ya Rohero. Yagize ati: "Ego cane, akarenganyo karashobora kuvyura ibikomere vya kahise bivanye n'ubwoko warenganijemwo." Ati: "Cane cane iyo urenganije abo mudahuje umugwi, eka mbere nabo muba mubuhuje, mu gihe wari warigeze kubagirira nabi." Ati: "Canke abo wamuka ko barakoze amabi muri kahise." Ati: "Biratuma abo urenganije bibuka ibikomere mwabateye muri kahise, bigatuma havyuka injyane mu muryango no mu kibano." Ati: "Naho mwoba mwahora muhuza." Undi munywanyi yatwandikiye ni Yamuremye Richard wo mu ntara ya Mwaro muri komine Kayokwe muri zone Muyebe ku mutumba wa Gitunga. Yagize ati: "Ego, nta gukekeranya, akarenganyo karavyura ibikomere vya kahise." Ati: "Mu gihugu cigeze kuba kirimwo injyane zifatiye ku macakubiri y'amoko na rusangi, iyo habaye akarenganyo, ati biratuma abantu baca bibuka ubuzima bubi bahoramwo muri kahise, nk'uko bayamaze ngo inyama mbisi ivyura iyumye." Ati: "Ivyo rero bica bigira ingaruka mbi mu buzima bw'abenegihugu." Ati: "Kuko baca babana binubana, bagatangura kwagirizanya amakosa, namwe ngo muri babi, ati abandi ngo nimwe muri babi." Ati: "Nk'uko ugutuka atagutorera." Ati: "Ariko twari dukwiye kumenya ko umuntu akoze amakosa yoja ku gatwe kiwe, apana gufatira mu kivunga kwegeka amakosa ku mugwi kanaka." Yarangije ahanura abantu kwirinda kurenganya, kuko bivyura akaga mu kibano, bigaha n'ishusho mbi igihugu mu makungu. Undi munywanyi yatwandikiye ni Eloge Ndayihimbaze ava ku mutumba wa Kabuye ku mugwa mukuru w'ikomine n'intara ya Bururi, ariko uno musi akaba twumviririza mu gihugu ca Zambia. Yagize ati: "Ni vy'ukuri akarenganyo karashobora kuvyura ibikomere vya kahise," ati kuko biragoye kwibagira ikintu cakubabaje mu buzima, ati ariko vyari bikwiye ko kahise kabi tukibagira, tukareka kugashirako umutima, ati kuko gato twokwisanga turi mu ihorihori rimwe rihonye umuryango, tukibuka kahise keza, ati kuko koko karashobora kutwubakira mu gihe turimwo, ati no mu gihe kizoza, ati mbere kazobera akarorero n'abana tuzosiga. Reka intererano z'uno munsi tuzirangirize kuri Inkuru Nziza Alexis abangaba mu gisagara ca Bujumbura, neza na neza mu Kanyosha muri quartier ya Gisyo. Yagize ati: "Akarenganyo karashobora kuvyura ibikomere vya kahise," ati kuko uwurenganijwe wese avuga ngo ni ivya kahise bikibandanya, atabakera ngo inyama mbisi vyura yumye. Iyo umuntu yarenganijwe aguma abona ko ikibaye cose atagishijwe inama, abona ko kije gusongera isibe ku vyamubayeko. Ati kuja inama rero ku mpande zose bituma n'uwarenganijwe abona ko ivyabaye vyarangiye, ati ahubwo ibishasha ko birimwo ukuri. Wa wundi ati umushibuka ushibutse nyenewo abona ashira amazinda, abata abandi nabo ngo inama isumba ingimba, atahamye injyane nk'irusange ikiza kirangiza icuka kibi cahaciye ni kuja inama. Ati ivyo biranagaragara no mu kibano, iyo habaye kutaja inama hama hariho imvugo usanga zicyoza umugwi uyu canke uriya, ngo ni babandi, niko bamye, nta ciza cobava ko n'ibindi. Ati biragaragaza neza ko ibikomere vya kahise bitaratorerwa umuti. Reka intererano z'uno munsi tuzigarukirize ngaha. Ubu naho ni wa mwati wasomera akabazo gice muheje gukurikirana. Akabazo ni aka gakurikira: mbega hamwe wowe ufise umugenzi afise imvugo nk'iyo ya Rudagara, wo mufasha gute? Ndasubiramwo: mbega hamwe wowe ufise umugenzi afise imvugo nk'iyo ya Rudagara, wo mufasha gute? Akabazo murakumvise, mukaba mufise ico mushikiriza, nimutwandikire kuri ya nimero mumenyereye, ariyo 61 00 09 103. Eka nawe wowe wifuza kwironkera igikino Murikira Ukuri kundwi kundwi biciye ku muhora wa WhatsApp, mutwandikire kuri nimero 61 00 09 103. Mushobora kandi no kubandanya mudukurikirana ku mbuga zacu, arizo Facebook hamwe na YouTube. Imbere yo kurangiza, reka twibukanye ko ca gice c'891 muri rwa rukurikirana rw'igikino Murikira Ukuri. Murakoze, naho ubutaha. Cari igikino Murikira Ukuri. Murikira Ukuri ni iminsi yose ya mbere igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, no ku minsi ya gatatu igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, ku kimenyesha amakuru Shikiriza.